Чӑн та паян пирӗн ҫакӑн пек тӗлӗнмелли кун. 170 ҫул каялла ҫак ҫут тӗнчене тӗлӗнмелли чӑваш улӑпӗ ҫуралнӑ. Иван Яковлевич Яковлев. Его величие, его ум, его разум и сегодня продолжает нас восхищать. Действительно, он был великим человеком, творцом. Спасибо, тавтапуҫ пурне те. Уявпа! Чӑваш халӑхне каласа хӑварчӗ, ытти халӑхсемпе туслӑ пурӑнӑр, пӗр-пӗрне савӑр, ҫемьене сыхлӑр, Раҫҫей ҫӗршывне ӗненӗр, ӑна юратӑр, ун чухне вӑл сирӗн амӑшӑр пулӗ терӗ. Еще раз вам всем хорошее настроение, вдохновение, чтобы всегда вместе быть и заниматься добрыми делами. Чӑваш чӗлхи ачипе пӗр пулар, Яковлев ячӗ вилӗмсӗр пултӑр, сывӑ пултӑр, тӑван чӑваш чӗлхи. Ҫапла пултӑр! Эпир мухтанатпӑр, эпир савӑнатпӑр, что Иван Яковлевич Яковлев пирӗн енче Кӑнна Куркинче ҫуралса ӳснӗ. Яковлева ҫуратса ӳстернӗ халӑх вӑйсӑр пулма пултараймасть. Иван Яковлевич Яковлева ҫуратса ӳстернӗ халӑх ҫунатсӑр пулма пултараймасть. Иван Яковлевич Яковлева ҫуратса ӳстернӗ халӑх телейсӗр пулма пултараймасть. Сывӑ пултӑр вилӗмсӗр Иван Яковлевич Яковлев, сывӑ пултӑр аслӑ чӑваш халӑхӗ. Эпӗ пӗрре те иккӗленместӗп, чӑваш чӗлхи пӗтмест, тӗнче пӗтмест пулсассӑн чӑваш халӑхӗ те пӗтмест. Ҫак ӗмӗтпе, ҫак шанчӑкпа кашни пултаракан ҫын хӑйшӗн, тӑван халӑхшӑн, тӑван ҫӗршывшӑн ӗҫлемелле, кӗрешмелле. Иван Яковлевран ӗмӗрлӗх тӗслӗх илмелле. Тав сире. Пирӗн ӗҫре, халӑхшӑн ӗҫлес ӗҫре пӗр пӗчӗк ӗҫ те ҫук-ха. Ҫавӑнпа та эп сире чӗнсе каласшӑн, ачасем, юлташсем, тӑвансем, айккинче ан тӑрӑр, айккинче ан тӑрӑр, кӳлӗнӗр ҫак пысӑк лава. Вӗренсе ҫутӑлма телей тупнӑ чӑвашсене калам тата. Астуса тӑрӑр, пайсӑр тӑрса юлнӑ хӑвӑрӑн чӑваш тӑван халӑхӑра эсир пулӑшса пурӑнмалла. Вӗсене ӑҫтан та пулин катаран пулӑшу килӗ-ха тесе тӑмалла мар. Ан манӑр, вӗсене вӗрентсе ҫутӑлтарас ӗҫ пуринчен ытла сирӗн ҫинче пулмалла. Эсир вӗсен хушшинчен тухса ҫутӑлнӑ ҫынсем. Вӗренӳлӗх пӗлсе тӑракан пурлӑха пуҫтарса хӑвӑрӑн тӑван халӑхӑр патне таврӑнӑр. Вара патшалӑхра чӑн лайӑх этем мӗнле пулмалли ҫинчен вӗсене каласа ӑнлантарӑр. Закон ҫинчен тата халӑх хушшинче пулмалли тӳрӗлӗх ҫинчен вӗрентӗр. Ҫакӑншӑн тӑрӑшассине эсир хӑвӑр ҫине илмелле. Эсир ҫав халӑх хушшинчен тухнӑ ҫынсем. Тӑван халӑхран ан вӑтанӑр. Эсир вӗсен хушшинчен тухнӑ, ӗҫлесе те вӗсемшӗн ӗҫлемелле. Ҫапла вара эсир халӑх вӑйӗпе хӑвӑршӑн пуҫтарнӑ ӑсӑршӑн вӗсене парӑм тӳлерӗр пулать. Тӑванӑрсем умӗнче Эсир хӑвӑр парӑмӑра манманшӑн халӑх кӑмӑлӗ сире кирлӗ таран тавӑрӗ. Ан манӑр ҫакна, астуса юлӑр. Эсир хӑвӑр халӑхӑн чӗлхине хирӗҫ тӑмасан халӑх кӑмӑлне пӗтӗмпех хӑвӑр алӑрта тытмалла. Эпӗ чечексене палӑк умне хума йыхравлатпӑр.